Pa loke ta WOW, nos meta principal ta pa tur nos miembronan, nos 35 miembronan, un bia pa luna yega nos meeting unda nan por focus riba nan mes, unda nan por ta den un environment cu ta sano, cu ta positivo, cu ta motiva nan pa ta e miho version di nan mes y siña aun mas pa excel den nan career, no solamente profesional, pero personal tambe, mentalmente y spiritual. Pasobra nos ta incorpora aspectonan sano pa cu bida diario, pafo di trabou, pafo di famia. Dus esey ta un meta cu nos tin pa tur meeting, pa tur reunion. Tambe nos ta focus pa nos miembronan sinti nan mes comodo. Nos ta den tur meeting nos ta provide nan cu bebida, cu snacks, unda nan por unwind, prome cu speaker cuminsa nos tin mane un social hour, unda nos por mingle un tiki, conta di con e siman a bay, conta di con e resto di luna ta bayendo. Dus e ta un atmosfera unda cu tur nos miembronan ta sinti nan mes hopi comodo y mi ta kere e dia cu nos di board mes a ripara, esey ta dia di nos celebracion, dia di nos prome aniversario, unda cu nos a celebra ariba di Montfort. Tabata un anochi unda cu nos a share hopi historianan personal. Tur miembro por a baila, tur miembro por a unwind, por a reuni den un otro setting, un tiki mas social, un tiki mas di fiesta, di celebracion y asina tambe ta parti di e WOW movement. Tambe den nos organisacion, durante nos prome aniversario, nos ta duna elogio na nos miembronan cu a sobresali durante nos prome aña. Nos a duna na, bijvoorbeeld, nos miembro Darius Dolognier, cu el a duna un presentacion chikito over di con nos por ta mas financieramente consciente. Tambe e miembro cu tin miho attendance, cu no a miss, cu no a keda sin bin nin un meeting, esey tabata juffrouw Monica Oduber tambe. Dus nos ta purba di tambe encurasha e miembronan pa ta mas activo y proactivo durante meetings nan, bijvoorbeeld tambe esun cu ta puntra mas. Pasobra cu ta puntra mas tambe nos ta siña mas. Dus cosnan asina nos ta purba di make it fun. It is an environment where you learn, but you do have fun as well. Dus esey pa nos ta WOW. Y cu ta give back. No solamente pa bisa na nos comunidad, pero nos ta start cu nos mes. Nos ta sinti cu Aruba tur hende ta hopi positivo erover. Recientemente nos a haya e oportunidad di sinta cu e Miss Aruba nan. Como parti di nan preparacion nos a yuda nan cu diferente topico, bijvoorbeeld di personal branding, facts nan di Aruba, con nan por representa nan mes y Aruba simultaneamente na e miho manera posibel. Tambe nos a touch base riba tema nan di women empowerment, con por empower un hende muher cu ta cerca di bo y no mester ta cu bo ta empower just hende, cu bo cuminsa cu un tambe ta bon. Dus scenario nan asina nos ta bisa cu ta great, unda cu nos ta nos mes aden cu nos por yuda no solamente nos miembronan, pero e comunidad tambe di Aruba. Un di nos plannan sigur pa futuro ta pa haci un career day, unda nos ta focus riba un grupo chikito di persona y yuda nan van A tot en met Z pa cu busca un trabou, con bo ta bay un interview, con bo ta prepara bo CV, con bo lo bisti, tipo di preguntanan cu bo por haya. Dus cosnan asina nos kier haci pa cu nos comunidad, pa yuda nan den e manera mas profesional y yuda nan excel den nan bida tambe. Dus sowieso ta algo ta hopi plan na nos tin. Dus tiki tiki nos ta kere cu nos cu e movement di female empowerment lo por yega na hopefully tur hende muher aki na Aruba. Importante e extra mile ey cu bo ta busca pa feedback y pa bo ta miho prepara, bo no ta hañando. Si esey ta cu nos ta share cu anos mes ta ripara, ami no ta puntra hende facil. Pero ora cu nan share, mi ta bisa: "Hey, hopi bon, ta algo cu mi por haci uso di dje." Dus esey ta nos idea, cu tiki tiki bo ta duna informacion y cu bo ta open up pa, ja, empodera hende muhernan pa un, share loke nan sa, y dos, pa nan cu no sa, busca pa sa y sinti bo confortabel haciendo esey, pasobra cu siñando mas bo ta crece y ora bo tin algo bon, siña otro tambe. Tur hende por volg nos riba nos social media, riba Facebook, cu nan nos ta share weekly diferente topiconan, nos ta share Potretnan, eventonan pa asina hopi hende muher por subi riba dje y sa what's going on. Dus mane e-seminars, tur cosnan cu nos ta sinti ta educativo of cu nan ta inspiring, nos ta share riba nan. Tin bia nos ta haña hende cu tambe ta bisa nos, "Ey, please share esaki riba boso page", cual tambe nos ta haci. Dus tur cu kier informacion cu por ta no tin e tempo of cu no sa si nan kier join e organisacion, semper por subi nos Facebook of Instagram y riba nos tin hopi informacion cu nos ta share dus cu tur hende. Esaki ta E Arubiano, bo website.